Shalom, Horas, Parhado HKBP Bandung, Resort Bandung, Pasahaton Tuhita Salhutna, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ia mingguta sadarion, ima minggu patoluhon dung Epipanias, dohot topik, Jahoba mangalehon hadameon. Andorang so tamulai parminggota, tapasada maruhata, martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 2, ayat sada sahadro di ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit doh tanoon. Amin. Ale Jahoba, uhaholongi do hajongjongan di bagasmu, dohot hasonggapan ni hamuleonmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua ginjang, di papatarho dirim harite-hite hatami, nong dohami di halomohon roham, marite sian penesami di dosa nami. Atong papatar madirim turhanami,
asa hutanda hami ho, jal asa hutangion hami suara ni anakmu, jal asa hujalo hami tondi parbadia, marhite-hite anak holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata, ima patik na tersurat di Rom 10 opat ayat 10 sia. Dibaheni, tayahi mana tau padamion, jala pauli ulihon hita sama hita, atong rap mangidoh gogo mahita tu debata, lau mengolahon nahombar tu patik nai. Le Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Topoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatodosan jala amanami. Ujo hami do goarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Tay marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami. Asi maroham dihami, tay patoktong ma dihami roha hamuleton tuho, o tondi parbedia, pangapul dina marsak roha, pamalum masalut na bernit, binahen ni dosa nami. Roh maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lawa di roham. Hodo parhitian ninasa asi ni roha, tay unang tulak hami, tay tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, do tondi parbadia. Amin.
Kabegema baga-baga taringo tu hasesani dosa. Alani pangalosiota do umbayan na tertulang ke Kristus. Jala binahin ni hajah tota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang paritian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma didebata na diginjang. Amen. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari mingguan, imana tersurat di Rom 15 ayat 7, saharo di ayat 10 tolu, tajahama margati soring. Ibaheni masih jakponan mahamu, songon pajakpon ni Kristus dihita, baen hasangapon ni debata. Ay odok-dok yang gabi pangpulo ini akan tersuka do Kristus. Ala ni hasitongan di debata. Agbaga na Alai dipasanggap akasi bele begewido debata, alani asini rohana, songon nang tersurat, alani ido pujokku ho di tonga-tonga di akas si pelebegu, jala endo henokku ma guarmu. jala didok dina asing se. Ar olok-olok maham akasi pelebeg rap dohot bangsona. Jala dina asing muse, puji mahamu Tuhani, tude hamu akka si pelebegu, jala pujion ni salut akka bangsoma ibana. Jala didok si Jesaya dok se. Adong masogot rat ni si Isai. Jala hehem namang di aka pergi. Iba namang kirim aka bang. Rab mahita, alai gok ma di basa-bason debata, napuna pakirimoni, tuhamu ragam ni halalas ni roha, do dame di bagasan hapersiaon, asalam semburung hamu mar pakirimon, pinargogoan ni tondi parbadia, ima sahatna, mertua doakan natumangihon hatani debata, jalan naup pepsa, amin.
tinakon maha perseotai, tongan nahina tinakon ni dongata sa perseaon di sandok pertubion, rap mahita mandok. Au persea di bata Jehovah, ido ama pergogona satu dasan, na tumupalangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sedai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di parbadia, andorang suhabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus, na mati terpajal doi bana di haur pinasilang, na tua tubunutur dung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laundul tu siamon di debata Jehovah, amanai kuna satu dosani, isi maibana, pemersogo tu tanoon, manghumi halak na mengulu do namate. Au persea ditondi parbadia, jala dong sada hurian nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mulak mengeluh do sogot daging ni halak non mate, doho dia meluan na sora sudah. Amin. Tikting si Jahaon di Minggu Patuluhon dung Epipanias, tanggal 25 Januari 2026 pukul 10 WIB. Sada, dakdanak nasorang. Nah di hari Selasa 20 Desember 2025, nunga di basa-basahon tu hatta, sada dakdana bawa tu keluarga Rolisman Manulang inang Evi Buru Nababan, ruas Wik Bypass Timur. Dipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna. 2. Ruas natabba. Mamuka sian ari Minggu sadarion, nunga gabe ruas ni huriata, ima keluarga Ricardo mangatas pandapotan si Mamora inang makmur sahabat boru lubat toruan. Rap dohot tolu halak yanakonna nasidaro sian HKBP Resort Bethesda Bale Endah masuk tu Wik Bypass Timur. Tolu Neng Manjalo pasu-pasu Parbagason, Tikting Paduahon, Weber Renaldo Manatar Oloan Sitorus, anak ni Amata B Sitorus Nahinan, tubuh ni Inata Dame Buru Butar-Butar, ruas ni Wik Bansel HKBP Bandung, Dohot Elsa Kriswenda Boru Situmorang, Boru ni Amata M Situmorang Nahinan, tubuh ni Inata E Boru Sinaga, ruas ni HKBP Bandung Barat. Pamasumason di Sabtu 21 Januari pukul 8 WIB di HKBP Bandung. Bimbingan pranika di hari Kamis 20 Januari pukul 10 WIB di HKBP Bandung. Opat pilihan khusus. Di Parminggon Sadarion, papungo pilihan khusus dohita laho mangurupi pembangunan gereja HKBP Bahal Gajah 3 Bulun Simalungun, Lasma Rohata Pasatoni. 5. Rekrutmen guru sekolah minggu. Lau patupahon hina denggan pakobasion parmingguan sekolah minggu. Pinangidoma tu akka mahasiswa. Nang ruas naposo bulung ni huriata nong malua. Asa mangalehon dirina laho gabe guru sekolah minggu. Informasi namangihut goi marhite situa daerah manang tu konsistori dung sidung parmingguon. Onom pertanyaan bona tahun parhaladu. Di hari Selasa 27 Januari pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Bandung di Patupado pertanyaan bona tahun tu akka parhaladu aktif nang paciun teresot HKBP Bandung. Rap dohot keluarga. Itu malam puji-pujian mangrupi korban bencana Tapanuli. Di hari Sabtu tanggal 21 Januari maringanan di Aula Universitas Kristen Maranatha di Patupado malam puji-pujian lau mangurupi korban bencana Tapanuli. Parsi dohot do kor eklesia dohot kantate chamber choir marende di Ulaoni. Sadama rohatta lau papunguhon dana marhite namanuhor tiket konser dung sidung parmingguon di pitu haluar gereja. Setelah pembacaan warta akan kita tampilkan videonya. Poin walu, pertanyaan bulanan keluarga. Di hari Sabtu, tanggal 21 Januari, di Patupado pertanyaan bulanan keluarga dohot tema, Martua di Bagasan Tuhani.
Iya, Parmingguan Keluarga. Minggu nanengro tanggal 1 Februari di Parmingguan pukul pitu dohot pukul 10 WIB di Patupado Parmingguan Keluarga Marhata Batak. Pangaturan niwik pakobasion nagabe song leader manang haret tahun boy mata jaha di warta. Diganuk Parmingguan pasaton amplop hamuliaton manang bulanan keluarga dohita. 10 Pambohalon Dewan Marturia HKBP Resort Bandung. Di hari Sabtu tanggal 7 Februari pukul 10 WIB maringanan di HKBP Bandung. Di Patupado pembekalan Dewan Marturia HKBP Saresort Bandung. Narasumber Pendeta Eliezer Sregar Dohot Amang Yamaro Sitompul. Tongonimat dikting di Bagasan Mingguan. Rap taidama video malam puji-pujian na Pambohalon Dewan Marturia tuat tama nama masu-masu. Salam, saya Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tenggie mengundang jemaat yang ada di kota Bandung sekitarnya, Cimahi sekitarnya, untuk hadir dalam acara pujian dan doa pemulihan untuk Tapanuli. Sebagaimana kita tahu, Tapanuli dilanda bencana banjir bandang. Mereka banyak yang kehilangan pekerjaan, banyak yang meninggal, rumah-rumah mereka rusak, termasuk rumah ibadah. Paduan suara CHKBP Bandung dan Cimahi akan melaksanakan pujian dan doa pemulihan. Saya mengajak seluruh jemaat HKBP se-Bandung Raya dan Cimahi untuk hadir dalam acara pujian dan doa tanggal 31 Januari 2026 di Universitas Maranatha Bandung. Ayo hadir, ayo dukung, ayo sukseskan sehingga acara ini dapat mengurangi beban saudara-saudara kita di Tapanuli. Tuhan memberkati. Shalom, salam damai sejahtera. Dewan Marturia HKBP Bandung mengundang saudara-saudari yang terkasih untuk hadir dan mengikuti pembekalan song leader, pemusik, dan pemimpin paduan suara. Bertempat di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung yang dilaksanakan pada Sabtu 7 Februari 2026. Melalui acara pembekalan ini, kita akan meningkatkan kualitas serta semangat untuk terus berkembang dalam melayani pekerjaan Tuhan. Mari daftarkan diri saudara melalui QR ini. Jika membutuhkan informasi lebih lanjut, saudara-saudari dapat menghubungi nomor WhatsApp berikut ini. Tuhan Yesus memberkati.
Tapuji ma Tuhata, merende mahita sian buku ende nomor 26, ayat sada dot udutna, laos tapasahat ma pelian, sada A dot sada B.
Damai ni debata na sumurung sian nasaroha, di mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tajaloma hatani debata jamita di mingguta sadarion, tersurat di Hagai 2 ayat 1 sahatu ayat sia. Molo di bahasa Indonesia, Hagai 1b, Hagai 2 ayat 1b, 1 ayat 10. Tajahama manginang marsikasorin, tolong ditampilkan, songono mahatani debata. Pa-20 sada arihon di bulan Sipahapitu, Roma hatani Jahoba, marhite sian panurilang si Hagai, songonon. Ise dope siak kamuna na mangolu akanasanga marnida joro ni hamuleonna na parjoloi hape ahadida hamudisi anggonuaing dahira na soada do dietong rohamuna martibakon parjoloi ima hata nahu pada toni tuhamu di haruruar muna sian Mesir nang todikku marsio do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar. Huturoku ma doho saluhut akabang soparbegu. Jadi Roma hasudungan ni roha ni saluhut akka bangso parbegu jalago hakku majoro on hamuliaon nina Jahoba Sebaot. Rapita. Jadi gumodang mahamuliaon ni joro parpudion sian parjoloi nina Jahoba Sebaot. Jala di hajongjong anon lehonok kudo hadameon ninna Jahoba Sebaot. Asaharu sudehi tamanginang mga tusi ujahama di bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Pada tahun yang kedua zaman Raja Darius dalam bulan yang ketujuh pada tanggal 21 bulan itu datanglah firman Tuhan dengan perantaraan Nabi Hagai bunyinya. Katakanlah kepada Zerubabel bin Sealtiel, Bupati Yehuda, dan kepada Yosua bin Hojadak, Imam Besar, dan kepada selebihnya dari bangsa itu demikian. Masih adakah di antara kamu yang telah melihat rumah itu dalam kemegahannya semula? Dan bagaimanakah kamu lihat keadaannya sekarang? Bukankah keadaannya di matamu seperti tidak ada artinya? Tetapi sekarang kuatkanlah hatimu, hai Zerubabel. Demikian firman Tuhan. Kuatkanlah hatimu, hai Yosua bin Hojadak, imam besar. Kuatkanlah hatimu, hai segala rakyat negeri. Demikian firman Tuhan. Bekerjalah, sebab aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Sesuai dengan janji yang telah kuikat dengan kamu pada waktu kamu keluar dari Mesir, dan rohku tetap tinggal di tengah-tengahmu. Janganlah takut. Sebab beginilah firman Tuhan semesta alam. Sedikit waktu lagi, maka aku mengguncangkan langit dan bumi, laut dan darat. Aku akan menggoncangkan segala bangsa, sehingga barang yang indah-indah, kepunyaan segala bangsa, datang mengalir. Maka aku akan memenuhi rumah ini dengan kemegahan firman Tuhan semesta alam. Kepunyaankulah perak dan kepunyaankulah emas. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Adapun rumah ini, kemegahannya yang kemudian
akan melebihi kemegahannya yang semula, firman Tuhan semesta alam. Dan di tempat ini, aku akan memberi damai sejahtera. Demikian firman Tuhan semesta alam. Demikian firman Tuhan. Setiap kita pasti pernah mengalami masa-masa yang mengecewakan. Sudedo hita hea kecewa, marsak jala bobonosan. Tohdoi, benar? Ada yang tidak pernah kecewa di sini? Ada orang nasuha marsa di son? Sudedo hita hea, marsak bobonosan. Ingot tamu maju amanginang, nadiga mahamu parpudi kecewa, manang marsak, jala ahado si bocini, ubain marsak manang kecewa hamu. Bodoh hita marsa kalanya anakon, ido kan? Bodoh hita marsa amanginang alani ulaon. Bodoh hita marsak alani sahid dang merna malum. Hape ngalau hita marubat tu satu son. Hepeng penga godak kabis alai dang merna malum parsahiton. Kecewa do hita. Marsa do hita disi. Bodoh hita kecewa alani sambutan dohot pelayanan naso bersahabat. Ya dosongoni amatta sahala amatta muru kibana marsa kibana alangaluja ibana karejo holat tarlaba otik do mula tujabu sai pitor hirai pitipit inatai. Goto hamu de pitipit tarompetate saya marungut-ungut inatai. Aisyah dia doho leleng maho mulak sagaru bapa ni sakotan dapola songko padona alai deposito na godang ngadua mobilna dua jabuna HP ho siap manoko satu botari torso di katori so adong diam-diaminna tua matai adong doi natana songan idi son tang adong na tua ni madang dido amate-ate aupe mangulu na mau mangoli na mau buatok na masaranai boru-boru songo bapak ni sakoti tong do-dua inatana inna. Datu di dang buru akate. Alepos doro hadang adong akenata di songo nipiti bisa dabi. Nah, setiap kita pasti pernah mengalami masa-masa yang mengecewakan. Mungkin juga kita pernah kecewa karena kita sudah merasa kita sudah bekerja keras, tetapi hasil yang kita kerjakan itu tidak sesuai dengan yang kita harapkan. Atau kita merasa sudah bekerja keras, kita berharap mendapat pujian, tetapi malah sebaliknya kita menerima cercaan dan sesuai harapan dohot kenyataan. Halabata madokon niripu parhunihan, HP pargadongan, niripu parsaulian, HP hamagoan. Ungkapan itu menggambarkan rasa kecewa yang sangat dalam karena harapan tidak sesuai dengan kenyataan. Kekecewaan itu bisa membuat seseorang patah semangat, apatis dan pesimis dan merasa tidak sanggup lagi melanjutkan apa yang sedang dikerjakan. Ima menginang dampak manang akibat molo kecewa molo marsak kita adok kiasi ulaon alage betadok soma macoho ma dangadong gunana mangulahoni karena kita kecewa. Amanginang donganay na olongan di bagasan Yesus Kristus songo nima pangalahona masa di ngolu ni bangsa Israel ditiki panurirang hagayon. Nung mula na sida siya nabunga Babel, di paretahod debatado marhite Raja Kores, manang Raja Sirus, Raja ni Halak Persia, asa di pauli bangsa Israel buse, bagas joro ni debata, nang marongso di Jerusalem. Romalna, akka bangso parbegu, mga bati doy, di parjongjong ni bagas joro ni debata. HP Raja Kores nunga di palua ibana bangsa Israel sian habong Babel
Alai di pare taho buse laho pajongjong bagas joro ni debata. Pohado parjadi ni. Bagaimana bisa itu terjadi? Puasa boy raja parbegui naso manada debata bisa memerintahkan supaya bangsa Israel membangun kembali bait suci Tuhan. Apa jawabannya? Halongangat doi. Alai halusna manginang molo tabuka di esrasada do di sada tawarik tolu plonom di dodo disi Raja Kores memerintahkan itu karena Tuhan telah menggerakkan hatinya. Disunggul Jehovah do todini Raja Koresi. Aharonan yang buat totasiane. Itu menunjukkan kedaulatan Allah. Meskipun Raja Kores seorang raja yang tidak mengenal Tuhan, tetapi Tuhan dapat memakainya menjadi alat pembebasan bagi Israel. Dan Raja Kores menjadi penyedia kebutuhan untuk berdirinya bait suci Allah. Dan peristiwa itu mengingatkan kita saat ini bahwa tidak ada yang mustahil bagi Tuhan dalam memulihkan kita umatnya. Na boy masa do di Portibion margogo Portibion mga bati parjongjong ni bagas joro. Bisa saja di negara kita ini dibuat aturan-aturan undang-undang untuk mempersulit beribadah, mendirikan bait suci Tuhan. Alay tayo ngo tamamanginang ikototok kita togu porsea jalan merpakirimo tu debata bangso parbiguipe boy do dipake debata asa boy jongjong bagas joro ni debata asa dengan beribadah la Kristen nang pedia bati Portibion alani tatio gomos hatani debata madokon sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Ada yang ngadong naso tarpatupa debata dung saat bangsa Israel tu Yerusalem Pitor diulahon nasida do pajongjong bagas joroi. Mereka langsung melaksanakan perintah Tuhan melalui Raja Kores. Alai ditiki nggak terjadi pembangunan ini. Mereka menghadapi tantangan yang sangat berat. Apa tantangan yang mereka hadapi? Parjola manginang mereka kekurangan biaya. Ala dang hot dope nasida di Jerusalem, dang dengkat dope ekonomi. Tantangan dapat dua hon, ada tantangan atau ancaman dari musuh yang tidak ingin rumah ibadah itu, rumah Tuhan itu berdiri. Baru napatoluhon, mereka menghadapi tantangan karena ternyata rumah Tuhan yang mereka bangun tidak semegah bait suci yang dibangun Salomo. Tolong slide berikutnya. Ternyata bait suci yang mereka bangun tidak seindah, tidak semegah bait suci yang dibangun oleh Raja Salomo. Di Atopati di Donakaning mereka merasa bekerja keras, mereka menghadapi tantangan besar, tetapi setelah mereka melihat hasil pembangunan itu, mereka membanding-bandingkan bahwa apa yang mereka bangun tidak sesuai atau tidak semegah dengan bait suci yang dibangun oleh Raja Salomo. Tetapi tantangan terbesar di dalam pembangunan bait suci itu karena ada di antara bangsa itu yang tidak peduli. Adong siap bangsa yang manginang na bersikap apatis, lebih mementingkan kepentingan diri sendiri daripada membangun bait suci. Ekonomi ini bajo dipadenggan, bagas nima bajo dipadenggan, harui peso boy mangan, jabuni bajo pinauli, hadua mai dung denggam masude baru pajongjong bagas joro ni debata. Perilaku seperti itu menjadi virus yang menyebar kekecewaan di tengah bangsa Israel ketika itu. Somal dia manginangate. Mula dong na marungutungut di sadani ulaon, mula neng tapatupa pembangunan di gerejaon, alaya dong manginang songon na marungutungut, udo gabe songo virus, mengabati hasadaon, mengabati proses pembangunan ini.
Dan tantangan-tantangan itulah yang mulai membuat bangsa Israel patah semangat dan tawar hati, sehingga pembangunan bait suci itu sempat terbengkalai dan terhenti lebih kurang 16 tahun. Jadi 16 tahun so pembangunan Bagas Coro nang mulai dipukai. Ditongani paru kilon kekecewaan dohot arsan nirohaima ropa nurirang hagai paingoton manungguli jala manogu-nogu bangsa Israel. Ahamai pola apa menjadi inti firman Tuhan, pesan yang disampaikan kepada bangsa Israel ketika itu, kepada seluruh penguasa, seluruh imam, dan juga seluruh bangsa itu. Apa yang dikatakan oleh firman Tuhan? Pinoma manginang adong opat nagabe ipola ni poda si paingo siya debata dia may na perjolo di do na kaning tu bangsoi firma todim. Firma todim. Kuatkanlah hatimu. Pola toluhani na kaning manginang didok hata nasongoni tu bangsoi. Di tala Batak somaldo di patupa majoput dohot pasahat boras sipir ni todi. Somaldo kan? Di dia may di patupa. Moladong songgot-songgot. Moladong parukilon. Sahit manang bolo paborhaton yanak ko tu pangaratoan karejo sikola tay di jopu do boras sipir ni todi. Yado dia do pamu songoni manang di patu pamuna ipasa mai jala dung tahati di doma firma todim, firma poki baul-baul pacalongan, firma todim luju-luju nang pacamotan. Jadi perkataan itu merupakan ungkapan doa sekaligus harapan supaya semua rencana pekerjaan berjalan dengan baik. Firma todim lapatanna asa togu sumuang jala margogo muse mangulau-ulau do manguduti akka partikian. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, bagi Allah sangat penting membangun bait suci. Rikodo paulihon Bagas Coro ni debata alaya dong do penarumiko siani dia mai di debata rumiko do parjolo pauli roha di debata rikodo parjolo pauli nang todi asa deng gambar dalan sude sakka ni debata ai molo so deng garroha dang deng kato dinasida songo dia manasida boy patupa Bagas Coroi. Kalau hati mereka, roh mereka, jiwa mereka tidak baik, bagaimana mereka bisa menyelesaikan pembangunan bait suci itu? Molo basibuar rohana bedo, songo dia manasida boy menghadapi kesulitani. Molo sodengkad do rohani amat tadi tonga-tonga di Bagas. Molo sodengkad do rohani inat tadi tonga-tonga di Bagas. Kohama keluargai boy deng gambar dalan, mustahil. Tohodoi molo basiwar rohana bedo amata do inata sada tu kana sada tu kiri, bagaimana bisa keluarga itu berbahagia? Karena itu hati merupakan pemberian Tuhan yang sangat berharga, yang sangat penting dalam kehidupan kita. Hati berisi seluruh pikiran, perasaan dan kehendak manusia, dan hati itu termasuk salah satu inti kemanusiaan kita, master kontrol diri manusia. Alani do manginang hido Tuhan Yesus di Lukas 6 ayat 45. Hati yang baik akan menghasilkan perkataan, tindakan dan buah yang baik. Tetapi sebaliknya hati yang tidak baik akan menghasilkan perkataan, tindakan dan buah yang tidak baik. Karena hati merupakan pemberian Tuhan yang sangat berharga dalam kehidupan kita. Firman Tuhan dalam Amsal 4:23 mengatakan, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah
terpancar kehidupan. Sian saluhusi jagaoni, gumodang majaga roham, aisianido ruar mata mual hangoluan. Menjaga dan membangun hati adalah hal yang sangat penting dan utama. Dakolat tu bangsa Israel, alai tu hita pe di bagasa tikion, didok hata ni debatado tu hita, pirmatodim. Kepada kita yang beribadah saat ini, firman Tuhan mengatakan, teguhkanlah hatimu. Gabe margogo mahita, madalani ngoluon, madalani ari-ari ngoluta, ati bohado nuaing kecewa hita, marsak kita, godang paru kilo di tonga-tonga di keluarga ta, di dok hatani debatado tuhuwa manginang, di bagasa tikion, pirmatodim. Karena itu mari kita jaga hati kita, karena kita sudah menerima firman-Nya. Di dalam Amsal 23 ayat 26, menjaga hati dikatakan, hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku. Ima tonani debatana parjolo firmatodim. Napaduahon tonani debata didok dadati ma namangula, bekerjalah. Tantangan-tantangan yang dihadapi bangsa Israel dalam pembangunan bait suci membuat mereka patah semangat, tawar hati. Pada akhirnya mereka stop, berhenti, tidak bekerja lagi. Karena mereka mengatakan tidak mungkin, tidak ada lagi gunanya. Gabi sahirana madele na sida, gabi sahirana putus asa na sida. Alai rodo hatani debata madokon, mangulama, bekerjalah, dadati ma mangula. Ini menjadi motivasi bagi kita saat ini. Dalam kehidupan dan pekerjaan kita, kita bisa saja menghadapi hal yang sama. Kita merasa gagal, tidak mampu, pekerjaan kita tidak dihargai, banyak tantangan-tantangan yang kita hadapi. Tetapi kepada kita dikatakan hari ini jangan berhenti, tetaplah bekerja. Karena apa? Firman Tuhan mengatakan, sebab aku menyertai kamu. Donganakku dohamu. Dan penyertaan itulah yang membuat kita, membuat orang percaya mampu. Penyertaan Tuhan itulah yang membuat pekerjaan kita itu menjadi berkat bagi kita, menjadi berkat bagi banyak orang. Jala taingot tama manginang mardongato debata ahapena taula say paso-pason nado tupahan nado, dan Tuhan sendiri yang menentukan pekerjaan kita berhasil menjadi berkat atau tidak. Idoba didok di bukit detai mangulah hita jolma manabur bonii ala yang gojadina di debata doi. Karena itu bekerjalah. Alai molodidok bekerjalah. Bekerja bukan asal bekerja. Bekerja tidak setengah hati, apalagi tidak punya hati. Oido songoni. Diula-ulona setiap manginang olan alam manarihon kebutuhan perut. Dia bekerja hanya karena takut akan bos. Dia bekerja hanya karena perintah. Terbarita dohala Yahudi, bangsa Israel, bangsa na maju. Mereka memiliki teknologi yang canggih. Mereka mampu mengubah padang gurun menjadi tanah yang subur. Mengubah air laut yang asin menjadi air tawar. Sehingga saat ini mereka mengendalikan ekonomi, mengendalikan dunia ini. Walaupun bangsa Israel jumlahnya tergolong sangat kecil, tidak sampai 10 juta. Ala tabereng mamanginang, mabiar do portibion, mamereng bangsa Israel namet-meti. Pertanyaannya, mengapa itu bisa terjadi? Karena orang Yahudi memahami pekerjaan mereka bukan hanya pencarian nafkah, tetapi mereka memahami pekerjaan mereka berkaitan dengan ibadah mereka. Apapun pekerjaan, itu mereka pahami sesuatu yang rohani. Karena dalam bahasa aslinya, bahasa
Ibrani, kata pekerjaan itu dikatakan apodah. Dari kata apodah inilah lahir kata ibadah, yaitu persembahan bagi Tuhan. Jadi semua pekerjaan, mulai dari pekerjaan yang rendah sampai yang tinggi, pejabat, orang kaya atau orang miskin, apapun pekerjaan mereka, itu mereka pahami, mereka jalani sebagai ibadah kepada Tuhan. Ketidakseriusan melakukan satu pekerjaan bukan hanya bersalah kepada Tuhan, sang empunya atau pemberi pekerjaan, tetapi mereka pahami mereka akan mendapat akibatnya dari Tuhan juga. Oleh sebaliknya, molo burjur nasida mangulau nulauni, mereka imani, mereka juga akan mendapatkan upah bukan hanya dari komandan, tetapi juga upah dari Tuhan. Songoni mana kita manginang? Ahape ulau munuaing, partempel ban, martiga-tiga donanan, pegawai negeri sipil, militer, polisi, atau apapun itu. Bahkan mungkin orang lain menganggap pekerjaan kita remeh, sepele. Tetapi hari ini kita diingatkan, lakukan itu sebagai ibadahmu kepada Tuhan. Lakukan itu sebagai ibadahmu kepada Tuhan. Lakukan sepenuh hati, jangan setengah hati, apalagi tidak punya hati. Di 2 Tesalonika 3 ayat 12 didokon, bulusma mulaulaun. Ungkapan dalam kehidupan kita sehari-hari mengatakan, doakan yang kamu kerjakan dan kerjakan yang kamu doakan. Imana padua pataluhon, pesan Tuhan kepada kita, kepada bangsa Israel didok, unang saya lalap di nostalgia, manang saya membanding-bandingkan masa kini, masa lalu, masa kini. Unang membanding-bandingkan, lalap membanding-bandingkan diri sendiri dengan orang lain. Asay dong do na songoni natay na kaningate. Manang kita natoras karena kita melihat perilaku anak kita tidak becus, kita mengatakan ang buhami na julo. Idokan na pugos do natorasu. Masuk kita supaya anak kita ini bersungguh-sungguh. Alay Roma anak kota madokon hamudu na julo. Natoras mo na pugos, ang gua natoras yun ay ngamamorain na. Nah, terkadang ketika kita selalu terlalai membanding-bandingkan, anak kita tidak terima dengan perbandingan tersebut. Mau lebih nering anak kondalakan roijur dan nahita. Amang inang boydo belajar siap pengalaman masa lalu. Boydo belajar sian hala na asing. Alay didok unang tarlalap di si. Ay molo lalap di ngulu na songoni, boydo kecewa. Karena itu apapun keadaan hidupmu, bagaimanapun kondisi hidupnya saat ini, syukurilah. Hamolate homma. Manang songo dia pe parngoluan ni keluargamu, ya nakomu, ulaumu. Songo dia pe keadaan ekonomimu, syukurilah. Hamolate homma tu debata. Apa songo natabota manginang, setiap masa ada kenangan tersendiri. Jala molo saya lalak membanding-bandingkan, boyde mangabati hamajuon, songon namasa diturpuk jamitaon. Bangsa Israel mengatakan bahwa lebih indah yang dibangun Salomo daripada yang mereka bangun. Tetapi pemahaman Tuhan berbeda dari bangsa Israel. Tuhan mengatakan, lihat, bait yang kamu bangun akan lebih megah, akan lebih indah daripada yang dibangun oleh Raja Salomo. Terbukti doi? Itu terbukti. Di kemudian hari, bait suci yang dibangun oleh Hagai dan bangsa Israel itu dimegahkan lagi Raja Herodes. Dan Yesus mengatakan, ini bait suci yang penuh dengan perhiasan-perhiasan berharga. Tetapi bait suci ini akan runtuh. Akan ada lagi bait suci yang lebih megah, yang lebih indah. Apa itu? Yang bagas coro obe. Alai parsaorata di bagasan Yesus Kristus. Persekutuan kita orang-orang Kristen
yang memenuhi dunia saat ini. Itulah bait suci yang indah, yang kudus, dan yang megah. Alani ahab yang manginang nataula, jangan lalap membandingkan dengan semua pengalaman di masa lalu. Lihatlah ke depan. Kalau kita masih bisa sampai hari ini, itu adalah anugerah Tuhan. Sehingga ada ungkapan mengatakan masa lalu adalah kenangan, masa kini adalah kesempatan, dan masa depan adalah harapan. Ikosongoni mahita manginang madalani ngoluon. Allah tidak mau kita putus asa, Allah tidak mau kita menyerah. Karena itu apapun kondisi hidupmu sekarang, mungkin sulit, mungkin terasa tidak berarti, mungkin mengecewakan, percayalah, imanilah, Tuhan mempunyai rencana yang terbaik, terindah dalam masa depan hidupmu, masa depan hidup keluargamu, dan anak-anakmu. Nah, parpudi mamanginang, tona pesan Tuhan kepada bangsa Israel dan kepada kita saat ini dikatakan lehonon ni Jehovah do dame tuhita. Coba slide terakhir. Lehonon ni debatado, Allah akan memberikan damai sejahtera bagi kita. Jalodo top ini minggu tersedarion. Dido debata di ayat pitu tua lui. Huturokku langit dohot tano dohot laut rodi darat. Huturokku dosa luhut ako anggo bangso parbegu. Di boto hamud lapatani huturokku. Hutur kebetulan ada nama teman kita Sintua di sini. Oh, ini nama gini. Boto hamud lapatani huturokku, hutur. Iya. Sanga makataya mang semangucongon Peter makutur sude. Didok huturok kudo digoncang. Allah akan mengubah semua keluh kesah, pergumulan, kesulitan hidup menjadi sukacita dan sorak-sorai. Jalahola debatado naboi patupai mangalehoni tuhita dangadong nasing. Boy dojol ma di portibion mamora. Godak kepengna ala ingot mamanginang dang boy sude tu horon di hepeng. Damai sejahtera tidak bisa dibeli dengan uang. Boy dojol mamar pangka di portibion ala ingot ma adong dok keterbatasan i nang piadong hagogo onna. Alai di jamitao di dok debatado na puna saluhutna. Allah yang punya perak, Allah yang punya emas. Ibana do na puna sasudena lehonon na do tuhita lumobi lehonon na do dame na tuhita. Di Bibel tai hata dame di perjanjian lama di dok shalom, di perjanjian baru di dok eirene. Shalom dama sejata. Pangatusion di dame dada holan na soadong porang, tidak ada perang. Adong buse guarni situasi so dame ate. Hata damai bukan berarti tidak hanya karena tidak hanya ada perang. Ayadong dosongoni yang merbadanian amatai do inatai. Alai dang masyat toani do kan? Ipopom sude muruk nai. Dangi dame, dang gaurna rumah tangga dang pola marsya lusan. Alai bolo dang marsya tusa do dibagasar rohani amata do inata. Dang dame guarni i. Kudang do lapatan di dame di do di biltai. Utuh, selaras, berkat, selamat, bahagia, sehat, tertib. Dan itu semuanya kita butuhkan, kita harapkan hadir dalam kehidupan kita. Hari ini janji Tuhan kepada kita, Dia akan memberikan itu kepada kita asalkan kita penuh harapan, penuh iman bahwa Yesus selalu menyertai kita, memberkati kita. Pegang teguh. Jika kita percaya, berpengharapan, beriman, shalom itu, damai sejahtera itu akan diberikan Tuhan kepada kita, kepada keluarga kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin, kita berdoa. Maulia tema Tuhan, didenggan di basam dohot asni roham. Dilahoko do tikina macarga di hami bui hambong tu bagas coromon.
mamuji pasangapon guarmu na badai. Odo tutu bagas joro parsaoran naung muli naung barga naung balga naung didoko tu panurirang hagay do tu bang sosral hati hai jala tulus mai di bagas atikyon holong mi di pasada ho di hami marhite pakokopon ni Jesus Kristus gabi boy hami Tuhan di sado portibio do takana porsay mabuji pasangapon guarmu na badai atong saluas mami makamulate odenggan di basa mamuji pasangapon guarmu na badai pasu-pasu ma sude ruas nuram na pungudison say homa Tuhan namiat di ngulu nami di keluarga nami nang diakaulon nami na boido adong satong-atong ani ruas nuriamon mga do pisitaonan mga do parukilon alay didokodo tuhami pirmatodim totong mamulaulaon lehonom mudamemi Tuhan hujako kami may loas may marura marparboy di ngolo nami di sude ngolo ni ruas ni Uriamon pasu-pasu na nilula di tangan nami tabay kapat camo taleolas ni roha jala patau hami Tuhan mangulahoni asa gabi las ni rohay di hami gabi hamulaon hasangapon di guarmo na badim uwa kami Tuhan akaudungan nami na soboy ramar saur dohot tami di bagas Solomon lumobi akan di bagas sa parsahiton asiro am Tuhan saya pehotama leboki leo naipaso leo gogo di nasida molotung galepe mamatang nasida siala parsaitoni alay totong matuhan girgir parto dionna totong nasida Tuhan martangiang mangido gogo mangido haipason siana do pamu na badai buat kami to nang sudia kasakap nami sakap niya kay nakon nami pasu-pasu ya Tuhan patulus may nasodapatan karejo do pesa na kay nakon nami lohom ya Tuhan opartuasro tolong ni roham akan ang tikina marumah tangga lohom masirokan ito di nasa porsado tami nang songan ni Tuhan akan rumah tangga siya ruas ni Uriam dot akan nakon nami aladang gabi dapat para nakon oni sayuka mapito para sini rohao di nasida molo di paso-paso bangsom bangso Israel gabi tau nasida pa jongjong bagas sore hami pe porsedo hami say paso-paso mu hami ganakon nami keluarga nami saluna dohot akka na pinarsita ni rohanami lumobi sakap ni anak dohot bonuriam na nang majalo pasu-pasu pardongan saripean Yeber Reynaldo Sitorus dot Elsa Boris Tumorang asiro am Tuhan say patulus may Hobartulomo dot asi ni roham gudang dilhokko di hami pasu-pasu sa minggon azare hay mado mauliate lumobi dia karuas ng keluarga na maulang tahun padong saripeon say lehom mahay paso gajay nuburi na sida jala lehom bisuk asang giat karbisu na sida mamilang-milangi tiki kesempatan na pinasat mitu na sida jala dipakai na sida sa degan na laho mamuji pasangapon guarmu na bade sudah saka program ni Ramon paso-paso matuhan lumobi distrik Jabar Tinggi na patupa malam puji-pujian lah mengurupi dengan nami na mga do bencana alam di Tapanuli tayo homatuan na mangukap rohan uros nuriam asang dia sudi hami Tuhan patulan holong nami manupahi ulaw ni deng gambar dalan gabi asangapon hamuliaw dugar mo na badai jalo tangan nami Tuhan sa dosa namin nagudangi mga sahon Jesus Kristus si Pangulo hami amin maride hitam uta pasapilian na paduahon doh manupahi HKP bahalga jati gabulon.
Rimba ta jong jong. Di sesa Tuhan doaku nang ho ale dongan ditebus tatangnya koma piliata. Ale de batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doho nang sa ulibasa na maulihutus. Upasata masya na nilomitu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, aso para siya kami pilihanon, pati bulo na radyo mo dito nga tongan ni Uriam do di pertibyon. Buhay marohana marhite to dim, asal mo tadahami godang ni silolomi tu hami, asal magkira-kira madamaw lihat itu ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malobo ni roham betongon songon na di Banua Gijang. Lehomatu hami saro nangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batamo hina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batamo hina tuho jale pasaroho madame natu todim. Amin. Selamat hari Minggu, horas madihita saluna.